A mile further. Nkusaba n'ekanzu. Abakristaayo, Abakristo, mutongera mukakoma omuntu weena akugenda omu Abisaka akamweta w'obusobozi, Ruhanga w'obusobozi bwona. Never. Nyowe murani mugamba ngu nkutaaha omu politics. Now this is a red line. Omuraba mukyakwenda tubagambeho, stop going there. And when you go there, go there. Let me tell you how you will go there. As an MP, okunihirwa kugenda omu bantu boona. There is no problem with that. Mugendeyo mu Abisaka because haliyo obururu. Kyonka to the extent of kneeling down, okwija ha meza ya Mukama waitu noteza amaju, nosembera omubiri nesagame ya Kristo, nogenda noyeta omuntu ngu, when you do that, in fact nkuja kusaba Bishop atakahumwira ayete synod. Nkuja kumusaba bwaraikirize, bwarataikirize, rundi bweraba eriyo, ngu weena arateezaga amaju omwabisaka, sakramentu zisazibwemu, kandi atalyongera kwija mu mikoro yaitu ngu akwenda kubaza. Bw'orasabaga ekanzu ngu obusobozi, nkusaba ekanzu na nyowe. Hariho arugire kukora kinu karumu aka nanka akatambi mukakurabamu, ayayemeriire omu maiso ga Bisaka yagamba, ndi muheereza nanka, muheereza nanka, tinabaza ibara mulimanyire. That is wrong. Don't give those people in that group akaruru. Muhuliire inywe, leka bayije, linda 2026 ekwijja. Don't, habwokuba for us okwikiriza kwaitu, nk'oku mbagambire, tukuteeka omu bikorwa kuhindura ensi for good. Who are you now? Olooha oli Mukristaayo, oli Mukristu, oli muki kuteereza amaju omuntu? Please get my point. Hano bangambire I have met my friend Kiwanda, Honorable Kiwanda. I'm glad to meet you. I have never met you. People have started confusing people coming to parliament, and many MPs are beginning to penetrate parliament. Abata Omusiraamu nyo tinkumufwaho, Omukristo tinkumufwaho, Omupentekote tinkumufwaho, but anybody worshiping a human being is already confused in their minds. Nabwekyo help the president to understand these things. It is one thing to go there as a politician, but it is another to go there as a believer. Ikara wait. I know you are a Roman Catholic. I love you. We are brothers. Kakuba habaho, leka mbagambire, let me clarify it this way. Kakuba habaho MP wa Bisaka, habwokuba ali leader n'omukanisa, ajja kwijja ayaddressinga abantu habwokuba abantu be. Ekyo mumanyire niwe nyikiriza ye. Baitu yo umanyire oli Mukristaayo, owumanyire oli Mukristu, munganyire kyali banywani bange, inywe na ba MP muba banywani bange. But when it becomes to matters of faith, biina spiritual destiny kuwerekereza abantu boha ba Ruhanga. That point ngimazire. Mukama asiimwe.